Hi gal. So kukho abantu baku-Instagram bam apha bafuna ukubuza imibuzo ke, so ke uzawuphendula wena, but qala uphendule kwabantu bam bakwi-YouTube, ubabulise, uchaze uba ngubani and all of that. Baxelele nje kahle. Ndifuna uyithethe ngesiXhosa, nee-questions zakho ndiza kubuza ngesilungu, but wena uziphendule ngesiXhosa. Qala nento. Qala ngoku. Yithetha kaloku. Thetha kaloku. Uthi molweni, yabo, uzi-introduce. YouTube. Ku-YouTube. Then get me underway. You know my first love when I went for. Hold me till I scream for every. And wash me over until my well runs dry. Send all your sins all over me, babe. You guys are doing good. Just quick update. So I've been spending time with my mom because she's been in Joburg. I don't know, guys, I still have mixed emotions with Lee Week. Some days I like it, some days I don't like it. She's leaving today. I just wanted to do a quick Q&A with her because I asked people on my Instagram to send her questions and they said cool, they will send them. So I just wanted this video to be really short, rapid fire questions. I'm so sorry about the mess in the background. Don't have the strength, sweetie, to put things together, but I'm just gonna ask her questions quickly and then she's gonna answer. I hope you guys enjoy this. Molweni bantu baka YouTube, ninjani? Ndiyaphila mna. Nithetha noManqoba uMarhudulu. Yes. Intombi yaseLady Frame ozalwa. Intombi yakomkhulu. Ntanegazi. Yes. Umgquba nomthonyana. Yes, hayi nje ndivakashela apha eJoburg. Ninjani nina, niyaphila? Vakashela intombi yam endala, nkosi yam. Ninjani nina, niyaphila? Yes. No question, ndiyamthanda qha uNono mna. Hayibo, ungakanani lo mntu uNono? Hayibo. Ingafishwa bethina ndimdala bo. Umama omdala kaloku. Hayibo. Uthi omnye, hayi ke sana, I don't have one, but ndicela undibulisele. Uthi hi ke lo. Hi ke sana lam. Ndiyakuthanda ne. Uthi ke ngoku omnye, kunjani ukuba ngumama we-lover of things? Hayi, akho ngxaki. Konke kulungile. Noba Noba kuyalunga, cause uyazi-adjusta kwinto nganye, uzilungiselele. Njengoba ezithanda izinto nje. Njengoba ezithanda izinto nje, nawe okuzithanda izinto akuqali ngoku mos. Iqala into esemncinci, ngela xesha semncinci, bona sithi, tata ndifake ethivini, ndifake ethivini, tata. Bona abantu abaculayo, noba kuyatyiwa ethivini, tata, yho, nam ndifuna ukwakutya, nam ndifuna ukutya, mama. Iqala kwangoko le nto le. Ekhula nje sowumbona uba uzazithanda izinto lo mntu Uthanda lona. izinto. So injalo ke mandabam. Okay, gal. Ithi ke omnye, how do you stay on the right path as a Christian? Wow. Hayi ke. Ngithetha ngomalusi ke ngoku. Ngithetha ngomalusi. Xa ungumChristian funeka uqale ube ncathu. Ube ncathu wena, uyazilungisa wena into yoba mawube ncathu, ungarhaleli zonke izinto, ungatyi zonke izinto, ungahambi nomrhiba, uhambe neento ezihambayo, urhalele zonke. Funeka ube ncathu, uzilungise. Number one into ozawunqoba ngayo kukuthini? Kukuthandaza. Akuthethi uba kangumChristian izinto awudibane nazo, uyadibana nazo into ezibuhlungu nezinjani, kodwa hlala emthandazweni, ezinyaweni zikaYesu, xelela uYesu, xelela umdali wakho yonke into ekuvisa kabuhlungu nekuvisa kamandi, ubuyichaze. Yes, thank you, girl. Yintoni umrhiba? Umrhiba kukulandela abantu abenza iinto zabo, okanye ubone abantu benemizwa emikhulu, okanye ubone abantu behamba ngeemoto ezithile-thile, nawe ubone uba Nawe bawurhalela urhale. laa nto. Ngumrhiba ke lo, ngoba awubazi abantu babenze njani na. Lindela kwixesha wena. Okay. Ngumrhiba ke lo. Hayi ke, very wise words from umother. Uthi omnye uba, no question, I've never met her, but I love her already. Oh, ndiyakuthanda kakhulu. Uthi ke mna ke omnye, ask how you were as a child. Mna, how I was as a child. Oh, bethu nami, usana lam. Good child. You right. Ngumntana oright. Oh, ngumntana oright, onothando, onobulali, uzeka kade umsindo. Kodwa Awufuneka ngomchukumisa, funeka uzazi izinto. Uneento ezi-sensitive, kodwa ungumntana o-right kakhulu, ungumntana o-right kakhulu. Hayi, uyafikeleleka, nkosi yam. Hayi, ingqina ufikeleleka, uzibone ngexesha sowelona ngumqa esandleni, ungalindelanga ubona uba, oh nkosi yam, hayi bo, bendingayilindelanga ke lena. Umntana kwasekuqaleni ke, kwasekudalweni kwekudala, babedlala ii-toys, benesibham samanzi, wasuke wandidubula ngesibham samanzi, ndaziwisa thuhlu, yho, wakhathazeka. So ungumntana o-right kakhulu, hayi, umntana o-right. Hayi ke, thank you, mother. Uthi ke omnye, if your husband beats you up, what advice would you give? Okay, if your husband beats you up, what advice would she give you as a mom? Uthi ke i-husband yakho bayakubetha, what advice would you give wena as a mom? If mna ndini, oh, uthi mna Wena ubune if ndine-husband and Ikubetha. i-husband yandibetha, wena as umzali ungadinga ungathini? Nkosi yam, yho, ndingaba buhlungu ke tana yiloo nto, ngoba kaloku sekubonakala into yoba kukho thando apha, ngoba umntu akubethe, uthando ke ngoluyehla, luqala lube khona uthando, kalusehla umntu uyakubetha, nakaseneento zakhe ezincincananana uyakubetha. So ungumama ke ngoku wena, funeka uyijonge loo nto leyo, uyiqwalasele futhi ungamcengi umkhwenyana, ungamcengi, umthethele kakuhle. Hayi ke, I think ziphelile ii-questions, kodwa ikhona yokugqibela isithi, what is the best dating advice? Ndizawuthini ke ngoku apho, nkosi yam? Uba ithini i-advice, i-dating advice? Yintoni i-dating advice? Advice as in by advice that you would give for abantu abathandanayo. Mna ke ngoku ndingena phi ebantwini abathandanayo mna? Wena unika i-advice ye-marriage. Kubantu abathandanayo. Kaloku yena akabuzi about marriage, ubuza about i-dating, uba ungabanika advice ethini Ithini abantu. na abantu abathandanayo? Oh hayi, into enzima ke le yabantu abathandanayo, ngoba kaloku okokuqala njena xa ungumChristian urhalela into yoba mos ithi incwadi yeBhayibhile umzimba wakho yitempile kaThixo. Wakho girl, wakho ndoda, yitempile kaThixo. Le nto ayibhekiswa kumntu oyintombi, into yoba wena umzimba wakho yitempile kaThixo, nendoda umzimba wayo yitempile kaThixo. So mabaziphathe kakuhle kude kufike ithuba loba elaziwa nguThixo into yoba mabatshate. Ungumnqweno ke into yoba abantwana mabatshate, bahlale kakuhle ngokonwaba, bangabe betshintshatshintsha ezimini. Thank you so much, Mama. Yithi ke kwi-subscribers zam, thank you for watching. Thank you for watching. Continue to subscribe. Continue to subscribe. Like and comment. Like and comment. Bye. Bye bye. Ngithanda kakhulu. Bye. Bye. Thank you so much for tuning in. I hope you guys enjoyed it, and please continue to like, subscribe, most importantly, comment, share my content across with people that you love, and please continue to comment because I really do enjoy your comments. Thank you so much. Then dip me underway. You can kill me on my first love when I went for.